Ilumortum. Odini pitarsinimataaqarpungaa dinosaur blogmitikillua. KNR YouTubers. KNR. Isiginnaanaqarpiorna hello. Isiginnaalaartarniarsiin. Supalakumnaan ma 2-3-400 isiginnaartarpaa. Akissarsiaqarpoqammammusiaqartarput. Isiginnaalaartarniarsiin tapassarsulаарniarsiin. KNR ila KNR. Dan KNR. 6400 subscriber på YouTube, ja. Der var isiginnaanaqarpiorna ta vlog maqalu YouTuber ikke. Så Nalua. Imma koinaan kumilluarnarusinnaaloorpa immaqalun pitkunaakkamik nalua kianila maasiorsinnausi isiginnaarsinnausi akissarsiaqarput nalua uangaangitto koinaa YouTuber taqassiuppa sisaman isiginnaaussaalaqusarpusi apoisarpusi qaquublorki to vlogkiliunginnin takkua isiginnaarsinnausi ila isiginnaartussaaleqipпут Koinaa YouTube-kanaali anuqarsi tassan video isarfigariarlu uyaannassavasi naluasoor immikkut playlistiliunneqarsimanginnersu nassaareriarnangorlu tau uyaarlorioriarlus atsa takusinnaangussavasi atassam ma nassarisaqattaassavasi tak isiginnaarsinnaas torqannorusimasinnaaluarpo immikkut playlistiliorsimasuunik takkua koinaa YouTuber tau toqqaannassaareriarnangorlu takuneqaariarnangussagaluarput la takuniarlu uyaarloriorqaarlun naa isiginnaagassar taua ilaasul assarsuutiginnarlu YouTube-kanaalera tamarmik immik playlisteqarput tau suunersut koriannaavaat sumutunganersu imaqalu vloggiuppa imaqaluarlaan ila sisamaapпут Sam nalungilarsi immaqa nalungilarsi Kegi-korn. Juansi, mistä leil, tästäkö koina YouTuber? Nää, singane. Voisikin nauttakastarsu. Kissassia rinnikellä. Koina, jos ja matsasuonnoisin näin loppun. Sorsu. Koina, käydä katsotaan pääsitilluu koinaa YouTuber-tarnikupput uhuun takusinnaavasi maasiorsinnaavasi taamorlunun takunnittorsaatsami inuilaanalu nalorrappaa YouTube amnalungerrappaa taapaassagaluarpaat koinaa YouTuber-tarsimaa YouTube-tarneqarnerulersimaa fjernsyni tulaarluu takutilluu koinaa YouTuber uhuunnassaasinnaasi uhuun isiginnaarsinnaasi ila Una nassilivi. Una. Tokkileriga. Pissutigalugu. Mikrofoneqarsinnaagami. Ila taan vlogkiliutiga iluarulorloriktungua mikisungua taan mikrofonillersinnaanginnami. Asseqqaaneeru kisianni silamanerniarluni soor taan tusaaneqarniingippat una assilivi toqinguaa siullerpaa mikrofonillersinnaasoq tassua assilivi taan nuta vlogkiliutiinaviingila angineero oqimaanneero linsitaa mangineerlun oqimaanneero taimat painissa oqimaapporlunun oqimaanneerusussaagami ila aniilertuununa silagissuugami Kasserin under ilua asarpo laime sillersuununa soft ice hot ice sumut makanani workim centrum kallimpeqartalersimaa arlaan Qanoro soft ice-erni trussiiteqangit. Hei. Mamarsaatissaaga peqingill. Sumutava.
Grill og pizza peqarnerstakularla. Grill og pizza par. Wakkipia aseoqqajuaannera. Oh. Lava boy. Kangame. Mila. Mamaulo. Mira islam takkutoangamo. Imattui. Uku trussitai kaavanittut. Nungorial ilaqqittarniku. Qonno. Ilaqqul. Ilaqqikkumalluut. Ja. Mamornum. Ila. Ka slow motion nottussava torrorpisuulu. YouTube maaslartikkamalukki ormanu kiupingasungussu vlogkim ila oktober qassianiino ungan ingettarserlung sianigilaartarigu nartoriormu ila anneqinammat Uisoqutiuallaangi kaluarpaa babyun. Liirsua. Arlaan attilaaraangamiuta ima ajorilaartuaat Jumu attuartuarami. Kamaarars. tawa ajoriisal anereers eqqars ajoqa jumu ima Inuttaa imaaju. Orsoqqusaangilangaam. soorunami skujuit oerlitunum ila Kusaangila. tässä nerifissungulummat imaattoq puusinnimut pisinnipallaariarlula iujartulerput Noqassaan. Unajaasiina Unajaasiinassarkusaannikkalua. Massarkusaangingajakkaluarpa. tässä on pussia tämän paisussa eloa ila engerit okimaa käässessy tässä liivissu okimaa Jaujohtuma. Oksykyydöstä sausin jaujohtuma. Nikkei 30 sikin näy sekä luviin minun nyt ojo. Sekä sanottu pois on ingla. Nyt nuenneka. Lä. Men så kan vi det. Så ligger så lige så kan nej dårlig suge op. Kan noget fisser på sine besander slut når jeg jagter mig der. Om der er det noget løb på musik. Queen. Kærlig. Nu lader jeg med i der. Nu lopper. Der er bare. Hvor kan man ikke lide lige så? La. Det skulle jeg nok også sige nasi. Kan jeg YouTube bare sige noget om nasi der? Man kan sige noget om nasi. Bare sige også. Man skal bare sige også. Kan jeg YouTube bare. Man er lidt selv op pas man også med YouTube nu lor. Han også som reklame med sin hele opbæn. Der besøger mig sige noget selv op nu lor. Eller. Kan jeg sige nasi. Blok det det så ut. De der like og subscribe den her sige. Subscribe den din film der. Hvor den går når man skal
ila paaralusi tiqorlorsinnuak piviusungertinaat tikus